1941 елдың 4 июлендә Күгәрсен районы Канакас авылында дөньяга килүсе Резида Мөхәммәтбай кызы Сәйд Баталованы 80 яшьлек алтын гомер байрамы менән балалары, ейән-ейәнсәрләре, бүләсәләре тәбрик итә. Безнең иң кадерле, иң якын кешебез Мөхәммәтбай менән Нәгыймә Ишмөхәммәтовларның ишле, тату гаиләһендә 4нче балалары булып туа. Ата-назын татып та өлгермәй ул. Бөек Ватан һугышы башланып, гаилә башлыгы фронтка алына. Шул китүдән эҙһеҙ югала, туган ягына әйләнеп кайтмай. Бына шулай бер улын һәм 3 кызын косаклап, Нәгыймә өләсәйебез тол кала. Ул йылдардағы бөтә ауырлыктарҙы үҙе күтәреп, 4 балаһын аяҡҡа баҫтырып, һуңғы йылдарҙа беҙҙең әсәйебеҙ ҡыҙы ҡарамағында йәшәп, 94 йәшендә беҙҙең араларҙан китеп барды. Әсәйебеҙ Резида Мөхәммәтбай ҡыҙы 16 йәшендә Яҡшымбәт ауылы егете беҙҙең атайыбыҙ Шәйхетдин Ялалетдин улы Сәйд Баталов менән ҡауышып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. 4 балаларына ғүмер бүләк итеп, ҙур тормош юлына баҫтыралар. Ҙур улдары Ғәзинур Мораҡ ауылында йәшәй, күп йылдар район дауаханаһында эшләп йөрөй. Тормош юлдашы менән 3 бала үҫтерҙеләр. Ҡыҙҙары Гөлнур Өфө ҡалаһында төпләнде. Бик күп маҡтауҙарға лайыҡ булып, тырышып хеҙмәт итә. Бер ҡыҙ әсәһе. Улдары Дауыт та Мораҡта ғүмер итә. Һайлаған һәм күңел биреп башҡарған эше ауыл хужалығы менән бәйле. Тормош иптәше менән бер ул һәм бер ҡыҙға ғүмер бүләк иттеләр. Төпсөктәре Вәлиә лә Мораҡта, китапханасы булып эшләй. 3 бала әсәһе. Изге күңелле, һәр береһенә ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер тороусы әсәйебеҙ 1984 йылда килендәре вафат булғас, ейәнсәре Регинаны 10 көнлөк сағынан ғына үҙе тәрбиәләй, уҡыта, кейәүгә бирә. Регинабыҙ хәҙер Мәләүез ҡалаһында ғүмер итә, тормош иптәше менән 2 бала тәрбиәләйҙәр. Бына шулай 30 йылдан ашыу. Атайыбыҙҙы ерләгәндән һуң, беҙҙе 5 балаһын тейешле тәрбиәләп, белем алырға ярҙам итеп, барлыҡ ҡаршылыҡтарҙы еңеп сығып, кеше итеп, оло тормош юлына сығарҙы. Үҙендә булған барлыҡ ыңғай сифаттарҙы беҙгә өйрәтте. Тормош тигән оло диңгеҙҙә юғалып ҡалмаҫ өсөн бар көсөн һалды. 80 йәшең тулған тылсымлы көндә ниндәй генә һүҙҙәр әйтһәк тә аҙ булыр, әсәй. Балалыҡ рәхмәттәребеҙ үҙеңә сауап булып әйләнеп ҡайтһын. Сәләмәт бул, беҙҙе шатландырып, тормошобоҙҙоң ҡото, йәшәү сығанағы булып, тағы ла бик күп йылдар ғүмер кисер. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн. Үтер юлыбыҙға үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә. Беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт, әсәй, барыһы өсөн дә. Беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанға. Иң изге ҡайнар теләктәр менән улдарың Ғәзинур, Дауыт, ҡыҙҙарың Гөлнур, Вәлиә, Регина, килендәрең Хәмдиә, Ғәлимә, кейәүҙәрең Рәмил, Фәрит, Артур, ейән-ейәнсәрҙәрең Рита, Тимур, Розалия, Алһыу, Алмаз, Филхат, Вилиә, Вилдан, киленең Айгөл, кейәүең Николай, бүләсәләрең Мәҙинә, Дарина, Ралина, Рамаҙан, Ясмина, Александр. Хөрмәтле Резида Мөхәммәтбай ҡыҙы, ғәзиз кешеләрегеҙҙең ҡотлау сәләме килер көндәрегеҙгә тағы ла нығыраҡ йәм итәһен. Именлектә, тыныслыҡта, күңел көрҙөгөндә ғүмер кисерегеҙ юбилейығыҙ менән. Ғүмерләрҙе ҡайҙар йылдар һанай уны сәғәт минуттар. Ғүмерҙән дә оҙон ниҙәр бар һуң, ғүмерҙән дә ҡыҫҡа ниҙәр бар. Ғүмер берәү икәү түгел ғүмер, йәшеннәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп,
yaşar geleli yaşar gel. Ömür biröv ikav tugul ömür, yaşın nerdey kerek yaşarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşar geleli yaşar gel. Oy bilmeydi onun kaderlerin, yugurip kenne utip gitti ul. Yüdü bizge yayırsıktar hala, sesi bizge saldar kirte ul. Ömür biröv ikav tugul ömür, yaşın nerdey kerek yaşarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşar geleli yaşar gel. Ömür biröv ikav tugul ömür, yaşın nerdey kerek yaşarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşar geleli yaşar gel. Köylerdin de malı bitip bara, tüslerdin de tüsü yuvala. Nider buldu iken bul ömürge, nider buldu iken dünyaga. Ömür biröv ikav tugul ömür, yaşın nerdey kerek yaşarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşar geleli yaşar gel. Ömür biröv ikav tugul ömür, yaşın nerdey kerek yaşarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşar geleli yaşar gel. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşar geleli yaşar gel. Yaşar geleli yaşar gel.